Khua Adai dŏ hăng gih yơh. Ñu dŏ mơ̆n hăng ih. Tơlơi Mơak Klă pơhmư̆ brơi tui ơi Luka čih. Ư-ang kơ Ih, ơ Khua Yang. Črăn 19. Mơ̆ng glông 28 truh pơ 40. Laih lĕ dŭm tơlơi anŭn, Yêsu Khua rơbat nao hlâo đĭ pơ Yêrusalem. Jing lơ̆m Ñu nao jĕ laih pơ plơi Betphagê hăng Bêthani, ƀơi čư̆ lĕ čư̆ phŭn Ôliu, Yêsu Khua pơđar dua čô amăng ƀing juăt tui Ñu hăng laĭ: Gih nao bĕ amăng plơi ƀơi anăp gih. Lơ̆m mŭt, gih amra ƀuh sa drơi ană aseh akă ƀơi anŭn, anăp gih. Lơ̆m mŭt, gih amra aka ƀu hmâo hlơi pô đĭ ôh. Tơleh bĕ gơ̆ hăng hơdui rai. Tơdah hmâo mơnuih tơña gih, yua hơget gih tơleh gơ̆, gih amra laĭ glaĭ: Khua kiăng. Ƀing pô Yêsu Khua pơđar nao, gơñu ƀuh laih kar hăng Yêsu Khua laĭ kơ gơñu. Lơ̆m gơñu tơleh ană aseh, ƀing pô gơ̆ tơña: Yua hơget ƀing gih tơleh ană aseh? Hăng ƀing gơñu laĭ glaĭ: Khua kiăng gơ̆. Gơñu hơdui nao pơ Yêsu Khua. Gơñu tap abăn song ƀơi ană aseh hăng yŏng đĭ Yêsu Khua. Lơ̆m Yêsu Khua nao, gơñu lăng abăn song gơñu ƀơi jơlan. Kơplah Yêsu Khua truh pơ lŏn đung đuai jĕ čư̆ phŭn Ôliu, abih khul ƀing pô juăt tui pơphun tlâo hŏk, ur kơtang, pơư pơang kơ Khua Yang Adai. Yua kơ djŏp bruă hling hlang gơñu ƀuh laih, laĭ rah: Bơni kơ Pô Pơtao rai mơ̆ng anăn Khua. Rơnŭk rơnua pơ adai, ư-ang truh pơ kơtlông. Hmâo ƀing bơčalah amăng khul laĭ kơ Yêsu Khua: Ơ Nai, kơha bĕ ƀing pô juăt tui Ih. Yêsu Khua laĭ glaĭ hăng ƀing gơñu: Kâo laĭ hăng ƀing gih, tơdah gơñu dŏ rơiăt, dŭm boh pơtâo anai amra ur đĭ. Anŭn hiăp Khua Adai biă. Bơni kơ Ih, ơ Kristô Khua. Anŭn yơh tơlơi mơak klă kơ ƀing ta amăng hrơi djă hla kyâo. Anŭn yơh pơphŭn tơjuh hrơi mơyang. Anai Yêsu Khua mŭt amăng kơđông Yêrusalem, hăng Ñu đĭ ană aseh đôč. Ƀu djơ̆ aseh prŏng lĕ, jing pơhơdơr glaĭ kơ tơlơi anŏ amăng hră hiăp Adai, ƀing pô ba hiăp Adai hmâo laĭ laih hlâo: Anai pơtao ih đĭ ană aseh nao pơ ih. Hăng ƀing Yuđayô, kah hăng anŏ ƀing pô tui Yêsu Khua ñu hơdơr kơ tơlơi anŭn, hăng ñu pơư pơang kơ Yêsu Khua kar hăng pơtao. Bơni kơ pơtao, ană pơtao Dawid, ta mŭt kah hăng amăng tơjuh hrơi mơyang, ta pơphŭn mŭt amăng tơjuh hrơi mơyang, hrŏm hăng abih bang khul jơnum ƀơi rŏng lŏn tơnah. Yêsu Khua mŭt amăng kơđông Yêrusalem, anŭn yơh ñu nao tŭ añ djai tơnap yua kơ ƀing ta. Yua kơ truh pơ hrơi rơma, anŭn yơh giŏng ƀơ̆ng huă tal tuč rơnuč amăng sang, ñu laĭ anai, jing ñu ƀơ̆ng Paskha yơh anŭn. Hơdơr glaĭ kơ bruă Khua Yang Adai pơtlaih laih Israel mơ̆ng ngă hlŭn, dŏ hlŭn pơ čar Êgupti. Khua Yang Adai pap ñai pơtơbiă ƀing gơñu yua mơ̆ng tơngan ơi Môsê. Ƀing Yuđayô hơdơr nanao kơ hrơi yôm phan anŭn. Hăng tŏ tă anai, jing nao bruă Yêsu Khua tŭ añ djai tơnap hăng hơdip glaĭ, jing pơala bruă pơtlaih mơ̆ng tơlơi ngă hlŭn anŭn. Nao jing nao truh pơ hrơi năm, arăng mă Yêsu Khua, arăng phat kơđi, kơl pơdjai ñu, taih ñu, hăng brơi ñu glăm kyâo bơrơkal, đĭ čư̆ Gôlgôtha, ƀơi anŭn arăng pŏng pơdjai Yêsu Khua. Hăng nao ƀing ta anŭn, amra kah hăng nao pơhơdơr glaĭ, ngă glaĭ djŏp mơta bruă Yêsu Khua anŭn. Mơ̆ tŏ kah hăng hrơi pă klăm anŭn jing hmâo tơlơi Yêsu Khua rao tơkai brơi kơ ƀing juăt tui ñu. Jing rao tơkai kơ abih bang ƀing ta. Tơlơi anŭn pơƀuh Yêsu Khua kah hăng nao khăp kơ ƀing ta, ñu ngă na ta, ngă hlŭn ta. Ñu rao tơkai brơi kơ ƀing ta. Laih dơ̆ng ñu pơjing hĭ bruă hơduah amăng drơi drah ñu pô. Tlam ƀơ̆ng huă anŭn ñu mă ƀañ tơpŭng. Hăng ñu laĭ: Anai yơh drơi kâo pô yua kơ ƀing gih. Ñu mă nao mơtil tơpai. Hăng ñu laĭ: Anai mơtil drah kâo pô. Drah kâo lĕ kă ngă gơ̆ng phrâo prăng hăng hlŏng lar amra tuh yua kơ ƀing gih hăng lu lin mơnuih kiăng kơ buah tơlơi soh sat. Bruă anai ƀing ta lŏk lĕ nanao rĭm hrơi. Laih dơ̆ng kah truh pơ hrơi tơjuh hăng mơguah hrơi sa, anŭn yơh Yêsu Khua pơƀuh ñu tơgŭ hơdip glaĭ laih. Anŭn yơh tơjuh hrơi mơyang anai. Rơkâo ƀing ta kah hăng nao mŭt hrŏm hăng khul, hăng nao kiăng kơ pơhơdơr hrŏm djŏp bruă Yêsu Khua ngă anŭn. Ñu nao tŭ añ djai tơnap yua kơ ƀing ta, yua kơ khăp kơ ƀing ta, yua kơ kiăng pơtlaih brơi kơ ƀing ta. Ta mŭt hrŏm hăng khul pơhơdơr glaĭ kơ djŏp bruă anŭn amăng pran jua ta đaŏ gưt hăng bơni kơ Yêsu Khua. Tui anŭn yơh, bơni kơ abih bang ƀing ta.